Kuki Militant sing Thingba Ngamba lo Leitrabra Makhoi Ngaaknaba Tokhaiba lo Leibra haina RPI Atwale gi National Secretary Maheshwar Thongnaw jamna Fongdokre Kuki Militant sing na chathariba lo na yadaba thabuk sing Thingnaba Makhoi gi mathakta panbe yaba lo amata Leitrabra Madu natragana Makhoi bu ngak senanaba Tokhaiba lo ama semlabra haina mahakna Fongdoki Su agreement sangdokkiba adugi matangda Maheshwar Thongnaw jamna thadorakpa video clip amada mahakna hai Ministry of Home Affairs UPF KNO amasung Manipur lenga ki official singi marakta sugi agreement kutyek pinakiba asina Manipur miyambu apangba siba oina thokle agreement asiga mari lenana ministry gi maikaidagi thadorakpa press statement da Manipur ki territorial integrity sokhandaba amasung National Highway number 2 hangdokpa haiba wafamda miyambu harauba pokhanki Aduga thangnaba mikupta agreement kutyek pinaba aduda maru oiba thaudang lawriba Kuki Jo Council na thadorokpa cherwoldana National Highway asi hanadagi athingba thamkidabana nauna hangdokani haiba wafam asi chanadi hairakle masida sunatana Kuki amasung maitei gi marakta thamlamba buffer zone adumak leigani haiba wafam fongdokli masina taklibadi highway asida maitei chatpa yaroi haibani asomna constitution gi wangmada thabak tawriba Kuki militant group sing amasung makhoi ga thabak tawminariba loop sing asigi mathakta action lawkhatanaba law amata Leitrabra natraga makhoi asi ngak senanaba constitution da Tokhaiba law ama semduna Leitrabra haina Maheshwarna Fongdoki Chugi cadre singsi ground rule follow tawgidrabani ground rule one violate tawrabani haibase miyam punamak na proof kaloina na khangabani sida muk sugi agreement extend tawna pro ruling su opposition su akoi yajaningdre aduna akoi Leibra representative miyam MLA oiro MP oiro si su agreement extend tawbiranu sigi contradictory oire haibase hauji po punga yamna yamaba nongnini phajalak basida huji po kem statement tholak tabong khai tumin lady base mayam sing se punjal laga post tawba yari ba pot sida tawdaba makai tumin laiba daw tawba amasu saudana ba amasu saudana ba tawba man ba gum tawba utpase tasing na yaningde